Республикӑри аслӑ шкулсенче коррупци тымар ярасран тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Апла пулин те йӗркене пӑснӑ пӑтӑрмахсем, студентсенчен парне ыйтса илнӗ тӗслӗхсем ҫук мар. Эппин, ҫамрӑксене саккуна пӑснин яваплӑхӗ ҫинчен ачаранах вӗрентмелле. Коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче киревсӗр тӗслӗхсене ҫине-ҫинех илсе кӑтартрӗҫ. Калӑпӑр, прокуратура тӗрӗслевӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫул республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче 43 киревсӗр ӗҫ тупса палӑртнӑ. Тӗпрен илсен, сесси пынӑ тапхӑрта. Ҫакнашкал преступленисене асӑрхаттарас тӗлӗшпе Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлет. Паян асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 4000 ытла студент вӗренет, 300 ытла преподаватель вӑй хурать. Коррупци преступленийӗсенчен сыхланас тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсем тӗпре аграри университетӗнче. Студентсен право пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсем, прокуратура ӗҫченӗсемпе тӗлпулусем, тӗрлӗ вӑйӑсемпе ыйтӑмсем, информаци сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен вара коррупцие хирӗҫ лекцисем те ирттерме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев киревсӗр пулӑмпа ҫыхланас мар тесен профилактика мероприятийӗсене шкул саккинченех яшсемпе хӗрсем валли ирттерме сӗнчӗ. Унсӑрӑн коррупци тымарне кӑклама йывӑр пулать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.